Qızdı izleymen. Úylen der kórgenler, tanıs-bilisler. Kelispes der anam mına júrisler. Qolaysız bolsa da men qılǵan isler, tábiyiy qası bar qızdı izleymen. Bálkim kewillerge tiyermen biraz, qarayman tábiyiy qaslılar dım az. Qaysı birin kórseń, bári tatuaj, óziniń qası bar qızdı izleymen. Bar ma eken ózi arıw más maǵan, dep kewilim ǵamlı, kózim jaslaǵan. Barlıǵı bir qatar julıp taslaǵan, jasalmasız qaslı qızdı izleymen. Túsindiriń maǵan, ol qanday qılıq? Júrgeni jetpey me pinsitte julıp, qaytadan sızdırıp, bolǵan soń qırıp, júrmegen qası bar qızdı izleymen. Húrmet penen, Alisher Ótemuratov.